Kasngi buram jong jinglen IT yaw khulung Jisu ha ka temple. Haga ni kasngi utrai ngi rakhe kasngi buram jong jinglen IT yaw khulung Jisu ha ka temple. Kani kasngi buram ka penkan mau ba yaw Jisu ko mu khulung. Da IT ha ublay ha ka temple ha Jerusalem hadin sau ko sngi jong jing khayo. Kani ka kat kum ka dostor jong hiju. To ngene pet kani ka jing kraw jong kasngi kat kum jing pule ke labu bangine pusan. Hakajing puli banakong na kitab Melaki, unong ito lupa la patay siya pang kajingwan unong lam kubor, ban pankre, ya kalanti nakabenta kajingwan jong try. Kani kadakot jong kinublay kakbilanti ya kajingwan jong unong lam kubor jong kajutam, ban utrahi, ban wanra ya kajing bisyar, ba kajing pankhoy ikibreu jong u. Shusho kapaniru, ba kani kajingwan kan sawan kum kajing pankhoy, hagabay ikibreu baro an sa pankhoy kum karupa, pagkaksiyan, kumbau try on pagkoy ikikon jong lebi bade kijing aingo pratarwa daki syau kani kalong kubor jong kijing kermen pagkijing maham kabakadaw siya kijing pagkoy pagkijing patmay kisni kabakot kikibreu baro kijing puli baar kachiti siya ki Hebrew kakran siya pang kijing long breu jong Jisu pagkijing penyaday jong u bat ni knang barwanra kijing puli hang neu nong tho batay bo Jisu layo bentang Kajing long breu da kajing wan long do chu padai da kani bau la ban pendu ya ka bo chu kajing yap belasan sya da sui da kajing yap chu Jisu la pelai ya kitu ki bala sya te mrau ha kajing te ngi kajing yap shusho ka paniru hang ni bau Jisu la wan ban long leng do orang ba bais nei ban bai ne bala ban hirap ya ki ba sya pen soi amar ba mauhi ulama di kajing soi kajing janja Dagi balai kum tahu lalong unong penusuk ubajanai hapdeng ublay berubli. Kini kekot ini belong kibriu ki bejan sya utrai kani surit kumbo. Haga gospel ta Maria bal Joseph kelali IT yaw Jisu sya ka temple ha Jerusalem. Katkum ke disto bikiju. Haga ni kejinglay IT kelai kenduk yaw Simeon. Ubriu bahap baru berublay. Yaw balakula daw pensim bakoy. Banon amyap syua banyu yaw Mesaya. Abau Simeon ulay kendo yaw Jisu la ra ay u hakikti jong baru lay ro yaw play ya kajing ulang kajing pular jong ha u baru las no thuru ba kajing pen em play kala ulam da kajing wan jong Jisu pun play u Simeon ulay thuru paru bang Jisu unong kajing syai na kaben ta gibe paro ba kajing wan jong kan belong ru iya kajing penjat kajing pen em ni babon ha Israel ulay thuru ha Maria baka white lam kajing susi kan dong slut ya kadok not jongka dapat kedau sya kajing janjar kajing kiba uye Jisu ya kando khamdam ya kajing yap jong halor dek punya dagan ni kaftin ublay ka penpau ya kajing itu ya Jisu kum Mesaya bala Absalom kajing pendek ya kajing kular ublay ipa Israel bade ka parthai ka gospel ka penpau mangi ya Jisu kum ta unong jingsai jong parthai baru bangi dai ban yo i ban itu ha kajing kando jongi Gidairu ban priang yu Jisu kumba usimian berkaana kila priang sunubhai u. Gidairu ban sya elam ha kajing syai jong u. Kajing syai ke bang iyo na katinu play. Kajing hikai ke bang iyo na kajing puli jong ani kasgi. Kajing hikai ke banakong. Gidai ban sya pan khoi eladi ha kajing pan khoi jong utrai ku play. Khamtam na ke bang ithom yang kajing ban prang eladi na kabenta ke hima jong play. Kajing hikai ke baa. Ngayon ban jan siya utray Jisu na kamansin ka basngoret bat kajing duway. Kajing hikay ka balay. Ngayon ban siya alam ha kajing siya ukres. Dabang ipadiang sungubhay u haba uwan siya ni. En yero yaw Jisu Kres.